Oke, lanjut sekarang bagiannya jatahnya kakak Randy ini. Kakak Koit, Om Agung, Kang Abel, Om Aji udah semua. Iya, Sekarang waktunya bagian kakak Randy nih, pengen tahu kita tes kemampuannya nih main flappingbirds.com ini. Salah mulu, malum orang Sunda ya. Susah ngucap F. Ngetes bor. Oke, silahkan. Nih beda daripada yang lain, pakai jangan banyak spasi. ngomong. Bukti aja kakak, bukti. Oh, yang ujung sebelah sono ekspresinya begitu banget tuh. 12. Madang dulu. Oke. Semangat. Coba hebat 5 ngelebihin kakak Koin tadi nih. Oh, mantap. Skor saya udah ganti 23, Pak. Yo, Tadinya? Hah? Tadinya? Diam. Nah lo kan mulai keluar nih. Mulai. Ya gini deh kadang. Mulai. Nih gara-gara Flapping Bird bisa bunuh-bunuhan nih. Awas nih. Nah, tuh sabar dia. Dia nggak maki-maki, dia sabar dia. Pengen tahu seberapa hebat sebenarnya. Seberapa jago sih, apa cuman omong doang? Biasanya aku cuman ngomong doang. Yoi. Belum ada yang bisa saudara-saudara melewatin top skor aneh 30 poin. Nah, loh kan bete mulai. Kita lihat. Mukanya mulai bete. Buat yang mau ngelewatin 30 poin langsung mainin aja ya. Nah, loh. Hebat. Nah, coba sambil kita lihat ini lagi versus ini sama Om Agung misalnya. Nah, loh. Wis, dia pakai tips baru. Curang lu pakai jurus. Oh, pakai jurus dia, punya jurus. Coba. Dah. Gimana kakak rasanya? Bete nggak tuh? Belin. Oke, thank you.